Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Mutakallimun artinya yang berkata-kata, maka mustahil yang keluh. Dalilnya yaitu dalil sifat kalam adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran dengan khusyuk dan dengan hormat dan dengan takzim, dengan tajwid, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dalam rangka melaksanakan kewajiban utama kita, yaitu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah kawa ma'amalatan ilmu yang diberinya. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita mempelajari sifat yang ke-20. Jadi hari ini penghabisan daripada 20 sifat, yaitu mutakallimun, artinya yang berkata-kata. Maka mustahil yang keluh. Nah, keluh itu bahasa Melayu artinya bisu. Mustahil bisu. Dalilnya yaitu dalil sifat kalam adanya. Jadi karena ini kelaziman daripada sifat kalam, maka dalilnya sama aja lawan sifat kalam nang terdahulu, wa kallamallahu Musa taklima. Berkata-kata Allah Ta'ala dengan Nabi Musa dengan sempurna kata adanya. Nabi Musa diantara nang pernah mendengar kalam Allah. Nikmat. Jadi salah satu nikmat nang besar itu adalah mendengar kalam Allah. Kan kada tahu kayak apa nikmatnya, kayak apa raminya, kayak apa nyamannya. Cuma karena salah satu daripada nikmat besar nang disediakan Allah gasan orang nang masuk surga, itu salah satunya adalah mendengar kalam Allah. Mudah-mudahan beritaan kita kayaknya mendengarkan nikmat luar biasa. Ujar karena itu dikumpulkan di satu tempat nang bangaran Al-Kasib. Di dalam surga itu ada satu tempat lapangan luas. Di situ karena berkumpulan mendengarkan, diantaranya tadi itu mendengar kalam Allah. Selain daripada mendengarkan nang lain-lain, jadi diantaranya karena nang didengarkan pamulaan dahulu Nabi Daud membacakan kitab Zabur. Jadi mungkin itulah ada panggung. Ada kalau masih panggung di TV, tak panggung apakah? Ada apa aja tak nang di TV itu ada apa aja dibanding nang di surga kayaknya. Bahkan dikhawatirkan orang nang ketujuh melihat panggung-panggung di dunia, kalau kada diberi kesempatan lagi kena panggung di akhirat, naudzubillah. Jadi jangan tapi ketujuh kita, apalagi nang di situ nang haram-haram dilihat, nang membuka aurat, ya kalau lah. Nabi Daud kalau sudah membaca kitab Zabur, itu angin aja tah nang lagi bertiup tuh bermandak. Kenapa? Nyandok tempat mendengar. Jadi angin bermandak. Sungai itu nang mengalir deras, kayak itu nang mendengar Nabi Daud membaca Zabur bermandak karena sungai. Banyunya dah, kenapa? Banyu hendak mendengar juga. Kayak gitu. Burung-burung terbang makinnya sudah bermandakan hingga berataan.
Itu kisah Nabi Daud saja nyerta luar biasa, apalagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, lalu kan tuntung Nabi Daud, lalu Nabi kita disuruh membaca Quran, kata kalau dikisahkan lagi. Namun di dunia sudah luar biasa suara Nabi kita di surga makinnya. Suara Nabi Daud itu cuma bagian kecil daripada keelokan suaranya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan juga kayaknya kita mendengar Rasulullah adalah memandang rupa sidin, mendengar sidin membacakan Al-Quran. Pokoknya lagu-lagu di dunia yang biasa dibaca oleh kare-kare itu kada apa-apa aja dibanding lawan Rasulullah. Padahal rami benar sudah. Bisa mendengar Muammar Masjid rami benar kita. Mendengar Abdul Basit, Abdul Samad. Siapa biasa nang di masjid kapuhan yang diputar terus Khalil Al-Husari. Rami benar sudah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membacakan, ada di dalam satu kitab disebutkan karena di antara yang dibacakan Rasulullah itu surah Ar-Rahman. Nabi kita tampil berikutnya. Siapakah kada tahu anaknya? MC-nya ngarannya adalah host kajarung wahina adalah host. Pokoknya kada nang di TV itu kada betah aja di host nang itu lain itu kira-kira itu lah. Bubuhan ya nang di TV-TV itu lain. Bisa malaikat Jibril kah hostnya sama sekali ada alang-alang lagi di situ. Memanggil Nabi kita naik ke atas panggung, lalu Nabi membacakan surah Ar-Rahman. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Berulang-ulang di surah Ar-Rahman itu lah ulun membayangkan Jepang di surah Ar-Rahman itu berulang-ulang fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Berapa kali kata diulang-ulang 20 kali lebih di Quran di surah Ar-Rahman. Itu kita bayangannya kayaknya aja kayaknya sekali membaca rami benar lagunya. Kayaknya ada pulang nang kedua dirubah Nabi pulang lagunya makin rami, nang ketiga makin rami, nang keempat kayak apa rasanya mendengarkan nang kayak itu. Terpesona dah. Di dalam satu riwayat disebutkan manusia tuh kararamiannya tuh kayaknya awaknya tuh melayang-layang, kadang nang perasaan lagi nang melayang-layang tuh sampai awak tuh model kayak nampaknya tarabangan turun naik kayak itu sesuai lawan lagunya Rasulullah, masya Allah. Kapingin kada? Kayak itu tuh lah. Siapa nang kada hendak kayak itu di surga tapi nya makalah hendak. Karena bilanya sudah tonton itu rasa kada ada lagi orang lebih hebat daripada Rasulullah dah. Antara kalinya ujar ada nang lebih hebat lagi, hendak mendengar nang lebih hebat, orang bingung siapa jurang nang lebih hebat daripada Rasulullah, ada dulu lagi. Ujar host nang asli yaitu kalam Allah Subhanahu wa taala. Lalu dibuka akan hijab karena nah itu kita kada tahu lagi yang kayak apa bayangannya, kayak apa kenyataannya tah. Cuma bacaannya aja tadi barataan dibuka akan hijab lalu mendengar kalam Allah nang kadim kayak itu aja tah nang aslinya tadi kada berhuruf kada bersuara. Cuma kayak apa caranya, kayak apa kayaknya keadaannya wallahu a'lam kada tahu, disitulah kayaknya hanya tahu. Cuma kesimpulannya kada kau dibandingkan lagi lawan nang lain-lain paling nikmat daripada seluruh kenikmatan mendengar kalam Allah. Ujar juga tuh ada nang menyebutkan nang dibacakan Allah Ta'ala itu nang didengarkan itu kena Thaha, surah Thaha. Bahari sebelum Allah menciptakan bumi, sebelum Allah menciptakan manusia nih beberapa ribu tahun itu sudah didengarkan Allah. Pertama-tama malaikat mendengar kalam Allah itu adalah surah Thaha dan surah Yasin. Itu nang didengarkan Allah. Jadi pamulaan benar mendengar Al-Quran itu siapa? Malaikat. Malaikat mendengar kalam Allah dibacakan surah Thaha dan surah Yasin. Karena Thaha itu sebenarnya adalah ngaran Nabi kita. Yasin itu ngaran Nabi kita juga. Sayyiduna Thaha sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Yasin sallallahu alaihi wasallam itu kan ngaran Nabi kita. Jadi ketika di dalam Al-Quran Thaha, wahai kekasihku Nabi Muhammad nang bangaran Thaha, itu maksudnya jadi itu panggilan Allah kepada Rasulullah. Yasin, wahai kekasihku Nabi Muhammad yang bangaran juga Yasin. Jadi itu panggilan Allah kepada Nabi kita.
Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Tidaklah aku menurunkan Quran kepada engkau supaya engkau celaka. Ada Quran ini diturunkan bukan untuk mencelakakan. Quran ini adalah untuk keuntungan 100%. Nah, jadi jangan pernah dianggap dapat Quran ini sekalinya macam-macam balanya, macam-macam tugasnya. Ada Quran itu isinya adalah keuntungan 100%, kebahagiaan 100%. Illa tadzkiratan liman yakhsha. Yang didengarkan Allah itu kada kalau dikisahkan lagi tadi kada tahu kayak apakah rasanya, kayak apa nikmatnya mendengar kalam Allah di dalam surga. Nah, lalu amalannya apa? Nah, kayak ini itulah sudah pulang. Nah, kita sudah tahu kalam Allah, apa Allah itu berkata-kata, Allah kada bisa. Nah, salah satu kalam Allah itu adalah Al-Quran, walaupun seluruh kitab-kitab itu kalam Allah. Nah, dan lebih daripada itu, kalam Allah itu terlalu banyak. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran. Nah, ini amalannya. Jadi sebelum kita nih mendengar nang langsung, nah lalu kalam itu ada nang disebut nang langsung tadi ngarannya atau nang berdiri pada zat Allah itu disebut dengan kalam nafsi. Jadi ada ngarannya kalam nafsi, itu yaitu sifat nang berdiri kepada zat Allah. Nang kita kada tahu hakikatnya tadi, nang jelas kada berhuruf, kada bersuara. Nah, cuma kayaknya paham itu apabila dibukakan hijab. Nah, salah satunya tadi seperti Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, atau Nabi kita sendiri seperti ketika Isra Mi'raj misalnya langsung bercakap-cakap dengan Allah Ta'ala. Nah, dan kayaknya tadi di surga mendengarkan kalam Allah itu nang disebut kalam nafsi. Kemudian adapun nang diturunkan Allah lalu ditulis, kawa dibaca, dihafal dan seterusnya seperti Al-Quran, ini disebut kalam lafzi ngarannya. Nah, jadi kalam lafzi inilah nang kawa kita baca sementara ini. Dan walaupun simbolnya suara sudah di mulut kita, nangaran suara baru, nangaran kertas baru, tulisan baru. Ya kalau lah arti baru itu ya makhluk lah. Nah, tetapi Al-Qurannya itu tetap kalam Allah, berdiri kepada zat Allah. Nah, jadi maksudnya apa? Sebelum kita mendengar kalam Allah nang nafsi, banyakilah membaca kalam Allah nang lafzi. Nah, itu aja kesimpulannya. Nah, jadi ini supaya masing-masing kita mulai memperhatikan, sudah salah satu daripada tugas atau gawian atau amalan nang penting untuk kita perhatikan, yaitu di sini disebutkan maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa. Ini sebutin sampai kata-kata senantiasa aja dulu nah. Apa arti senantiasa? Selalu, terus menerus, istiqamah, rutin, tugul. Nah, kan banyak benar ulun baisian mufradat, baisian kata-kata. Ini sebuting dulu ini peringatan lawan diri ulun saurang, nelah lawan keluarga ulun, terutama kemudian lawan siapa lagi, jiran tetangga, kakawanan, berataan, dan kita berataan. Ini peringatan. Kita disuruh membaca Al-Quran itu rutin. Nah, itu kayak itu maksudnya apa? Jangan bulan puasa saja. Satahunan, saben hari. Nah, itu dulu sebutin. Jadi paling kadang nih ilmunya hari ini nih. Mudah-mudahan ya ulun pertama tadi kita dapat ilmu. Mudah-mudahan nang kedua kayaknya kawama amalakan. Itu nang kita harapkan lah. Jadi niat barang dulu aku nih ini ada satu tugas. Yaitu disuruh kita membaca Quran secara rutin saben hari. Amun orang bahari itulah kata-kata ulama tuh, amun sehari sajus, sabulan sahatam, itu sudah paling sedikit aturannya orang Islam. Kayak itu kan? Kayak itu sedikit bener. Mau sajus ini sehari.
aturannya lebih hangga itu tuh. Ada orang nang 2 juz sehari, jadi berarti setahun bulan sehatam. Ada nang 3 juz sehari, berarti 10 hari sehatam. Ada nang 4 juz sehari, berarti seminggu sehatam. Pakai itu tuh sampai nang paling banyak, tapi kalau Nabi sendiri membatasi itu 10 juz sehari, 3 hari sehatam. Ada nang menawar hendak lebih. Ulun kawal labih wahai Rasulullah, jangan orang baru itu sampai berkadah lawan Nabi. Wahai Rasulullah, ulun hendak baca Quran saapanan sadang saini aja Nabi. Sajus sehari tadi jaga bahasa kita sebulan sahatam jar Nabi. Ulun kawal labih nah 2 juz 2 khatam sebulan. Ulun kawal labih sampai pahabisannya tadi 10 juz sehari. 3 hari sahatam jangan Nabi. Ulun kawal labih jangan Nabi sadang aja sudah. Nah, kayak itu tuh. Jadi pernah ada sahabat, kalau kada salah ngaran Sayyidina Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu anhu, itu diberi Nabi dari 10. Cuma itu kebanyakan juga kalau kita sajus sehari tadi hanya kawal tadi. Cuma belum kawal aku kebanyakan sajus ya. Ayo barang aja dulu toleh salambar barang kehabisannya entah. Di salambar ka sehari asal rutin. Nah itu nang penting benar tadi rutin. Karena mudahan kawa mentuk salambar kawa 2 lambar atau kawa tengah 2 lambar. Nah karena hanya 2 lambar dan seterusnya lah biasakan. Ini penting benar kita nih. Kenapa ya maka penting benar lah. Ada perkataan sahabat lah. Sayyidina Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Hurairah naulun bacakan lah. Ujar Sayyidina Abu Hurairah, Innal baita alladzi yutla fihi kitabullah ittasa'a bi ahli. Sesungguhnya rumah nang dibaca di dalamnya itu Al-Qur'an akan terasa luas bagi seluruh penghuninya. Biar rumah kita halus saja. Berapa ya rumah nang halus? Tipe 36 RSS ya kalau lah rumah sangat sederhana. 6 kali 6 aja rumahnya. Anaknya 6. Sameter sauran. Ittasa'a bi ahli, terasa luas, terasa lapang di dalam rumah itu, nyaman, betah jar urang tah. Di rumah itu merasa tenang, merasa nyaman di dalam rumah, rame di rumah itu, rukun, rohoy, rahayu. Nah, ini apalagi harmonis. Nah, ya kalau lah harum dan manis jar guru bahareta. Kadang haur-haur menangis gitu dan kayak itu tapi sudah ada harmonis itu harum dan manis. Ittasa'a bi ahli wa kasura khairuh. Ini ujar Sayyidina Abu Hurairah tadi. Dan banyak kebaikan di rumah itu. Macam-macam kebaikan datangan, rezekinya pina lancar kayak itu tuh. Ya kalau lah macam-macam lagi anak-anaknya baik, pemaasian. Ya kalau lah bininya apa ya? Iya bininya rajin begawian, lakinya pemberian di duit pulang kayak itu. Pokoknya ramai lah di rumah itu tanda nyaman benar di rumah. Hasilnya tanah apa-apa kah? Bertanam di rumah rambutan berbuah, mangga berbuah, pastila berbuah. Nah, nyep cara baik tadi Bang. Jadi cara bakal ada menukar lumbuk, ada menukar, tomat kada menukar, sarai kada menukar, kancur tipakan jiriangal. Lengkap kadeh kebaikan lah ya, saling banyakan mudah rame benar di rumahan. Quran dibaca di rumahan itu asal usulnya tuh kayak itu. Wa hadaratul malaikah, hadir di rumah itu malaikat. Jadi malaikat, maka malaikat itu mesti mendoakan aja. Malaikat itu mendoakan kebaikan. Jadi rahmat Allah turun. Ya kalau bila sudah malaikat ada. Wa kharajat minhu syayatin. Syaitan kadada nang tahan berdiam di rumah itu kapanasan bukahan syaitan. Nah jadinya itu tak bila dibacakan Quran hadis wa innal baita kebalikannya. Nah ini dirasakan pula nek hanya aku aja pas nang kedua ini saya kok ada dan baca Quran di rumah.
Nauzubillah. Kadang sudah nih saya kong barang dahulu nih. Kadarnya kawan tadi tarumahan aturannya. Innal baita alladzi la yutla fihi kitabullah azza wa jalla. Sesungguhnya rumah yang tidak dibacakan kitab Allah, maksudnya Al-Qur'an, baqa bi ahlihi. Terasa sempit bagi seluruh penghuninya. Rasa kada nyaman tadi tuh asa hendak keluar rumah aja, bilanya masuk ke rumah asa sasak dada. Padahal boleh jadi rumahnya genal. Bertingkat pulang, tingkat 3, tingkat 4 rumahnya. Cuman apa kada nyaman di rumah, asa panas, asa sempit, asa kada betah tadi tuh hingga hendak keluar satu mas ke rumah, keluar pulang. Lalu bilanya hendak bulik kada jadi bulik, sampun apa malam di rumah orang. Kenapa inya kada ada dibaca Quran di rumah. Makanya Nabi kita menyuruh rumah itu dihiasi. Tetapi perhiasannya bukan sekadar kambang, bukan gambar digantung, bukan yang lain-lain pemandangan dan sebagainya. Zainu buyutakum bisolati wa tilawatil Quran. Hiasi rumah kamu itu dengan sembahyang sunat, rajin-rajin di rumah dan membaca Quran. Dua macam itulah perhiasan rumah. Itulah yang menjadikan rumah kita itu nyaman, rumah kita tenang, damai tadi. Jadi pertama sempit, rumah itu terasa sempit walau luas pada rumah siapa ya? Rumah Musdalifah jelas. Bahari itu kita lah lagi lawan Nasar ya, kalau alhamdulillah rumah paling gunalan 1000 meter persegi dia rumahnya cutting 1000 meter persegi itu ada tahu juga berapa kah? 25 kali 40 25 meter bukannya panjangnya 40 1000 meter persegi, insya Allah. Bayangkan ai 3 kali masjid kapoh lah kira-kira. Ya pokoknya kayak itu tah, lu ada lebih pulang daripada itu. Rumah nih genal pada rumah Musdalifah. Kalah Musdalifah melihat rumahnya. Ya terasa sempit misalnya napa marganya karena ternyata di rumah tuh ada yang membaca Quran. Yang ada lagu mati lampu. Kada tahu gitu kayak apa lagu mati lampu sih kada tahu. Mati lampu jelas kayak itu aja sah. Iya. Terasa sempit. Wa qalla khairuhu. Dan sedikit kebaikannya. Kebalikan nang tadi dah. Kena cara bersulit aja di rumah tadi awal kahua aja. Piring satu mat salusin habis. Cangkir kayak itu juga. Bertanam-tanaman kayak itu juga tuh kena kada benang tumbuhnya, baharaguan binatang ternak kena matian terus. Tikus mau kakak tujuan orang di rumah. Nang kada diternakakannya ini nang bilang hibak. Sedikit kebaikannya. Wa kharajat minhul malaikah. Dan keluar daripada rumah itu malaikat. Malaikat kada ada sekuikung sapanggal kada ada malaikat di rumah itu. Wa hadarathu syayatin, dan masuklah di rumah itu syaitan. Nah kayak ini. Jadi boleh jadi nih penyebab rumah kita nih misal kenapa maka rumahku kayak ini. Sekalinya di rumah itu kada ada yang membaca Quran saben hari. Nah, jadi ini salah satu ini dahulu nang pertama-tama dahulu lah supaya semangat kita kayaknya membaca Quran di rumah kita. Bilanya sudah di rumah dibaca Quran, insya Allah kayaknya kebaikan itu akan terasa kayak itu. Nah, jadi penting benar. Kita ini kayak itu aja tulah logika, benar aja pulang nih lah logika artinya cara berpikir. Katuju benar mendengar berita. Pokoknya ada barangnya macam-macam, ada nang berita politik katuju, ada nang entertainment katuju.
berita macam-macam lagi nah di TV, di HP, berita-berita nah. Pada siapa nang maulah berita itu ngarannya wartawan. Wartawan macam-macam juga pulang, ada wartawan olahraga, ada wartawan politik, wartawan apa ngarannya berita selebriti. Demi kadang-kadang kan faedahnya apa? Kadang-kadang malah jadi dosa benar aja karena gosip benar aja, kadang-kadang fitnah, kadang-kadang mengisahkan aib orang. Katuju benar kita mendengarkan. Imbah sudah berita datang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, nang disampaikan melewati malaikat Jibril, diserahkan kepada Rasulullah, lalu disebarkan oleh Rasulullah kepada sahabat, dari sahabat kepada tabi'in, daripada tabi'in kepada tabi'in dan seterusnya sampai ke kita. Lalu sampai ke kita Qur'annya khusus sakulang citakan guru kita beparada di borong bahari, artinya ada warna emasnya ya kalau lah. Itu edisi khusus dari Sokumpul Al-Zahra. Sekalinya Qur'annya diandak di atas lemari, bedebu kada tak baca-baca. Ujar Allah Ta'ala lah kepada nabi-nabi nang terdahulu sebelum nabi kita. Ada itu di dalam kitab-kitab nang terdahulu kisahnya kayaknya. Ada seseorang sedang berjalan di tengah perjalanan. Lalu tiba-tiba ada seseorang lagi bertamu, lalu menyerahkan surat kepadanya. Ujar orang itu, ini surat kawan ikam. Ini bertemuan aku berkirim. Nah kebetulan alhamdulillah kita tak dapat di jalan. Nah ini terima, langsung diterima. Sudah taruhlah orang tadi. Ini kada sampat balik ke rumah, kada langsung mencari kedudukan. Ada pohon di situ, tempat kanawan langsung duduk di bawah pohon. Langsung dibukanya surat tadi. Napa maksudnya? Ada sabar mahadang ke rumah, hendak benar tahu napa isi surat daripada kawannya tadi. Sampai duduk di pinggir jalan dibaca surat tadi, diperhatikan kata demi kata, kalimat demi kalimat, supaya paham bujur napa isinya. Bahkan kadang-kadang karena berkesannya diulang-ulang lagi sekali sambil senyum-senyum sendiri. Lalu ujar Allah tadi ketika suratku datang, malah diendaknya benar aja kada dibaca-bacanya. Apakah aku itu lebih hina daripada kawannya tadi? Nah itu logika ngarannya secara berpikir kita. Iyalah aku imbanya surat kawan datang SMS langsung dibaca, WA langsung dibaca. Bahkan nang kada parlo statusnya sudah berubah belum mah pariksa taruh saban hari kayak apa Facebooknya, Instagramnya. Imbah sudah dari Allah, kenapa maka kita kurang memperhatikan? Ini wajar aja karena amun kita lalu kurang juga mendapat kebaikan-kebaikan daripada Allah karena kita kurang juga perhatian lawan Allah. Qur'annya kada tapi dibaca, menghadap Allahnya kada tapi rajin, sembahyang kada tapi serius. Padahal segala-galanya datang dari Allah. Rajaki siapa garang sabujurnya nang memberi Allah Ta'ala. Ketenangan hidup dari siapa garang dari Allah Ta'ala. Dan nikmat-nikmat nang lain siapa garang nang memberi Allah. Coba aja bila inya kita tuh rajin menguatakan hubungan kita lawan Allah, insya Allah segala-galanya lancar. Cuma kadang-kadang kita kada paham. Kita ini kada paham. Misalnya awur mencari rajaki, misalnya aja tapi lawan Allahnya malah kada tapi berhubungan seakan-akan rajaki itu di pasar, seakan-akan rajaki itu di kabun, seakan-akan rajaki di pahumaan, seakan-akan rajaki di kantor. Padahal rajaki itu di tangan Allah Subhanahu wa taala. Hubungi Allah Ta'alanya dan di mana-mana kita bacari insya Allah lancar. Kita hendak mencari kebahagiaan dan macam-macam cara, melihat TV, mencari hiburan macam-macam. Padahal nang membahagiakan itu Allah. Perhatian Allahnya niscaya diberikan Allah ketenangan hati. Dua macam tadi yaitu sambahyang sabuting. Rajin-rajin kita berhubungan lawan Allah, kemudian baca Al-Quran. Dua buting itu aja tadi bis salati wa tilawatil Quran.
Sambahyang baca Quran, sambahyang baca Quran. Itu kontak kita lawan Allah. Insya Allah segala-gala kebaikan kita dapatkan. Makanya ujar Nabi, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Nang paling afdal ibadah umatku adalah membaca Al-Quran. Ya walaupun karena masing-masing ibadah adalah masing-masing ibadah itu ada kelebihannya. Model kayak makanan juga tak. Masing-masing ada kelebihannya, ini mengandung vitamin ini gizinya ini masing-masing ada tak. Cuma supaya kita perlu kelebihan Al-Quran itu dibanding lawan yang lain-lain kada denang menyamai dengan kalam Allah. Kayak itu. Sahuruf aja daripada Al-Quran itu lebih baik daripada 1000 kali membaca salawat sabujurannya kayak itu. Lebih baik daripada 1000 kali kita berzikir sahuruf daripada Quran. Itu pintangan pahala. Walaupun karena pintangan yang lain ada kelebihan salawat, ada kelebihan tasbih, ada kelebihan zikir. Kagak ganalan pahala membaca Al-Quran. Afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal itu pernah ujar sidin, aku tamimpi berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kahibatan sidin tamimpi bertemu lawan Allah. Dan memang boleh hukumnya kayak seseorang boleh di dunia ini melihat Allah tapi cuma di dalam mimpi, di luar mimpi kada mungkin. Kecuali kena di akhirat. Nah, di antara yang pernah bermimpi bahkan rancak bermimpi, sering bermimpi itu adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Di dalam riwayat selama hidup sidin itu 100 kali. Lalu salah satu di dalam mimpi sidin bertakun lawan Allah, ya Allah, apa amal ibadah yang paling cepat mendekatkan hamba kepada Engkau? Maka dijawab oleh Allah, tilawatu kitabi, ujar Allah, membaca kitabku, membaca Al-Quran. Itu sudah paling cepat menghubungkan kita parak kita lawan Allah, dekat kita lawan Allah. Baca Quran. Nah, jadi amun kita merasa kita ini jauh daripada Allah, itu kita seorang yang salah. Jangan disalahkan siapa-siapa. Kenapa? Karena kita Quran kada tapi kita baca juga. Di surga kayaknya aja tuh derajat orang setingkat, 2 tingkat, 3 tingkat itu diukur naiknya dengan berapa Quran, berapa kata daripada Al-Quran yang kita baca. Setiap kalimat daripada Al-Quran itu adalah 1 derajat kayaknya di dalam surga. Dan orang semakin banyak membaca Al-Quran semakin tinggi derajatnya. Jadi bukan amalan-amalan yang lain, derajat di surga itu diukur dari banyaknya ayat-ayat Al-Quran yang kita baca. Lalu Imam Ahmad tadi bertakun lawan Allah Ta'ala, ya Allah, nang pian maksud membaca Al-Quran itu nang pahamkah, harus dengan pahamkah, atau biar aja kada pahamkah? Karena banyak nang kada paham. Nah, apa ujar Allah Ta'ala, bifahmin wa bi ghairi fahmin. Nang pahamkah, nang kada pahamkah? Jadi walau kita nih kada paham karena memang Quran itu bukan bahasa kita. Tetapi nang penting kita tahu kita lagi membaca kalam Allah. Nang ngarannya kalam lafzi. Makanya kena harus ada adab-adabnya. Jangan bebarang aja membaca Al-Quran itu seperti misalnya menjapai kada boleh, kada beunduh. Ya kalau lah menutup aurat, jangan tapih di pinggang, bebiha bener aja. Tutup kepala, ya kalau lah menutup aurat tadi kalau perlu tuntung sambahyang, kada usah dipacul mukana, ya kalau lah lalu diambil Al-Quran. Dibacalah pelan-pelan Al-Quran tadi. Maandaknya, maambilnya dicium dahulu Al-Qurannya, maandaknya kayak itu juga. Pulang itu adab-adab nang kayak itu tadi dijaga lebih bagus lagi aman sambil menghadap kiblat. Kakak itu rasa akan pulang ini bukan bacaan biasa. Ini bukan bacaan biasa, ini bacaan luar biasa. Siapa orang yang dibaca ini kalam Allah. Kada gagampangan jakanya surat, itu surat daripada yang paling mulia yang dikhususkan lawan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Namun kita dapat surat daripada manusia aja tadi coba yang akan kadang-kadang berdebar-debar hati kita. Surat sayang.
Ya wah ini kan tapi ada lagi bang surat ya Allah lah wah ini nih SMS. Ini daripada Allah. Dan ini ukuran kecintaan kita kepada Allah. Ulanglah, rajinnya kita membaca Al-Quran itu adalah ukuran karena besarnya cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadinya masalah muntong pengakuan berataan gampang muntong to mengaku. Ikam cinta kalau Allah cinta, tak apa cinta ikam. Oh besar cintaku kepada Allah. Bahkan bisa aja Allah nomor 1 di hatiku. Pertanyaan berikutnya, berapa kali membaca Al-Quran? Nah kayak itu. Ayo, orang coba bayangkan aja. Ini ada SMS, ada WA. Dari siapa. Ada dari grup. Sabutingnya dari ayangku. Masa nang dari ayangku ini beribu-ribu, 6.666 buteng WA kada tak baca-baca. Nang lain dibaca terus. Mengaku cinta. Amun aturannya, amun bujur ayangku. Ini nang dibuka terus, ini nang lain kada peduli tak buka kada ayang kornipang nang terus dijaga nih online kada. Bayangkan aja ya bujur kada. Makanya pasan Nabi nih mulai kekanakan kita nih mendidik. Jadi kita nih mungkin salah didik juga kita nih bujurakan. Aku bahari kada dididik oleh kuitan gitu kita barang bujurakan anak kita didik. 3 macam perlu didik anak kita. Kenapa ujar Allah Taala ujar Nabi kita adibu auladakum ala salasi khisal. Didik anak kamu atas 3 perkara. Hubbi nabiikum supaya cinta kepada Nabi nomor 1. Didik anak kita. Ya makanya ulun dulu mengisahkan kisah Nabi kita secara terperinci bertahun-tahun lebih sejarah Nabi kita mungkin karena satu saat perlu diulang-ulang supaya kita semakin kenal lawan Rasulullah, semakin cinta Rasulullah wa hubbi ahli baiti. Kemudian yang kedua cinta kepada keluarga Rasulullah. Dan sampai hari ini zuriat Rasulullah itu ada di mana-mana dan alhamdulillah ujar samalam di sini Habib Segap itu di dunia itu yang paling banyak Habib zuriat Rasulullah itu di Indonesia. Lebih daripada 3 juta zuriat Rasulullah itu ada di Indonesia. Ada satu negara nang kaya itu jumlah Habib Syarifah. Dan untung artinya bagi kita tuh nyaman aja di mana-mana ada aja, cuma tinggal kita lagi. Tinggal kita supaya lebih memperhatikan, lebih menghormati, lebih menyayangi, dan lebih nang mana perlu ditolong supaya kita tolong. Jangan sampai kita kada peduli an lawan para habib lawan syarifah. Jangan sampai kita nang mengaku-ngaku cinta lawan Nabi, tetapi malah menyia-nyiakan, apalagi sampai memusuhi lawan zuriat kita kada bujur. Dan kemudian nang ketiga, jadi nang pertama tadi cinta kepada Nabi, nang kedua cinta kepada keluarga Nabi, kemudian nang ketiga watilawatil Quran, cinta membaca Al-Quran. Karena ini tanda kecintaan kita kepada Allah. Dan 3 macam ini, jadi kita didik anak kita 3 macam ini. Walau kita bahari misalnya kada sampat kurang koha kita mendidik kita nang 3 macam, kita paksa diri kita cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Ahlul Bait, dan nang ketiga ini, nang hari ini khusus kita bicarakan supaya cinta membaca Al-Quran. Dan supaya kita jangan sekadar pengakuan tadi cinta lawan Allah. Dan karena keuntungannya tadi luar biasa nang disebutkan Sayyidina Abu Hurairah tadi. Apa boleh jadi penyebab permasalahan kita selama ini napa maka usaha kina kada tapi berhasil gagal maning artinya mencoba ini gagal coba ini gagal kena boleh jadi kita lawan Allah nang memberi rezeki ini kada tapi berhubungan 2 macam tadi adalah menhendak ditambahi atau sembahyang baca Quran. Sembahyang baca Quran. Diritakan 2 macam itu belinya sudah kontak lawan Allah, rajaki siapa garang nang maatur Allah. Apa hubungan rumah tangga misalnya aja nah pinak kada tapi harmonis. Ayo sudah Allah Taala nang kawa membulak-balik hati manusia ni Allah. Bilanya sudah Allah sayang lawan kita, inya berataan aja hati jaka kaya bini. Laki di hati laki kita tuh siapa garang kan ulun mang kita ipian hati laki kita nah. Siapa garang nang membulak-balik Allah. Bilanya Allah sayang lawan kita, hati laki itu dibalik Allah sayang juga lawan kita. Iya belaluan. Kada tapi kalau tak pisah.
Hadang jam 11 nih kalau lawasan namanya nyar bulik jadinya pengajian hari Minggu. Ya tuh dihadang benar. Pokoknya bebaya bulik jilbab melayang. Tak ke atas hubungan kalamu belaluan. Sifat 20 tak ke atas lemari. Ini cinta benar tapi bak kenapa maka kayak itu Allah bang mengatur hatinya. Kayak itulah nang lain-lain dadata. Kayak itu juga bedagang payu bener misalnya aja kenapa maka kayak itunya man pelanggan hati pelanggan ini Allah Taala. Ini pina banyak mengaluh pina bukahan ke lain pelanggan apa ini pina ngalih benar Allah. Coba hubungi Allah Taalanya aja nang dihubungi itu insyaallah Allah nang maatur. Dua macam dah deh, sembahyang, baca Quran. Nah, itu kontak kita lawan Allah Taala. 6.626 kalau kada salah sabujurannya tuh cuma supaya nyaman bener ya. Di anu 6 keempatnya 6.666 padahal nang sabujurannya menjadi dihitung dah. 6.626 atau 23 ulun kadian punya kada sampai sabujurannya atau kurang daripada 6.000 ayatnya atau jumlah ayat Al-Qur'an. Hasil tadi baca Quran dengan adab. Nang kada bisa bang, nah ini lah misalnya nih masih ada aja nang belum bisa belajar. Amana belajar lawan nang sudah bisa. Nyaman aja kalau lah. Masa belajar sama kada bisa? Jadi nang sudah bisa, pelajari nang kada bisa, sederhana aja kayak itu aja ta. Ayo misal di rumah tadi, nang laki bisa. Nah, nang bini belum. Jangan supan-supan belajar. Lawan napa pian menyambat laki ayang, ada nang menyambat, ada nang abang, ada nang ulun hendak belajar mengaji. Nah kayak itu bapak aja lajari ulun. Karena dilajari oleh nang laki mulai O. Nah kayak itu ba ka kayak itu tah. Sampai kena bisa membarisi, bisa merait-rait ya kalau lah. Lam di atas, la kap di bawah, ki kap di depan, ku laki ku bisa sudah bertundaan. Himong nang laki mendengar mutalai saurangan nang laki berapa banyak laki ku jaga itu katawa nang laki mendengar ditutup nang laki hablaluan bukunya sini yang jaga itu hablaluan. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang yang mengajarkan Al-Qur'an, orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Nah itu sudah jadi ulun dulu lah. Hanyaran ulun bulik ke sini, bulik mulai di Martapura. Lalu timba itu guru pesantren ya mungkin ada sudah kurang lebih 10 lah bisa kan sampai lagi 10 sudah ulun kumpulkan karena salah satu sebujurannya adalah kalamahan pesantren. Di pesantren itu rata-rata bacaan Qur'annya kada bagus. Jadi pian jangan dikira bila tamatan pesantren itu bacaannya bagus, belum tentu. Kayak itu toh rata-rata secara umum tamatan pesantren itu kada tentu bagus. Kenapa nah? Karena ternyata di pesantren itu kita sibuk dengan macam-macam pelajaran kada kawa belajar istilah kayak di kampung ini kada kawa. Karena pelajaran banyak gurunya kada ada juga ada pelajaran Al-Qur'an cuma kada kawa istilah bahasa kalau kampung sini membaca bepicik. Nah itu kada kawa. Jadi biasalah orang misalnya dia ada 40 sakalas ya kalau bahkan ada yang sampai sakalas 60. Kayak apa nak menjaga tunggal lingkungan. Jadi paling-paling berdarah-darah. Jadi rata-rata makanya ulun rajin mendengar kayak tah. Kayaknya kurang pesantren itu disuruh khotbah, disuruh ceramah, tapi kayaknya malah bukan tarik nang menggerenung itu aja salah bacaannya itu kada bujur bacaannya. Padahal nang mengaritik ini kada santri.
Tetapi bacaannya lebih bagus dan itu bujur gitu ta. Dan sampai ketika ulun sudah di sakumpul itu ternyata dasar guru sup menyuruh bener itu bahwa penting bener kita itu belajar basilah baca Quran. Jadi kayak itulah tadi ulun rumah masih di sini nah, rumah kayu masih di sini di tangan ulun duduknya nah. Sebelum dipindah ke belakang kita. Ulun mengumpulkan kadinya dulu malam Jumat ke malam napaka punya saminggu sekali berkumpulan guru-guru pesantren lalu sapupu ulun saurang nah guru Haji Ahmad Mawardi sapupu ulun nang melajari. Nah ulun padahi bedahulu lekitannya lagi ulun mulai malam kita belajar Quran ingatakan belajar bujur-bujur karena yang pertama bahwasanya bagusnya santri-santri kita bacaan Al-Quran itu tergantung gurunya. Ada murid netafsika Al-Quran sekalinya membaca ijajul jilatil ardu jiljalaha wa akhrajatil ardu. Kenapa maka ijajul? Sekalinya gurunya membaca kayak itu. Jadi murid itu salah bacaan apabila gurunya salah. Jadi nang penting dahulu sebelum kita membujurakan murid, nang penting kita bujur dahulu. Amunnya kita bujur karena berataan santri kita bujur. Kayak itu tuh jadi ulun mulai Minhajul Abidin itu sudah kayak itu dan ulun tarusakan sampai saat ini di Ibnu Athaillah ini wajib guru-gurunya tadarusan di itu dia pengarannya Beladul Amin gitu juga situ ada guru Mawardi melajari di sini dahulu Yusrani Haji Jalaluddin yang lelah. Pokoknya kayak itulah. Bila guru-gurunya bagus, nah lalu jar ulun nang kedua ulang nalah selain kita bagus, tolong hormati guru nang melajari. Walau misalnya dari segi ilmu agamanya kalah seorang tamatan pesantren kan, ada gurunya ada tamatan pesantren tetapi ingatakan nang ujar Nabi, nah ini ujar ulun ingatakan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kalian itu adalah orang nang belajar Quran dan mengajar Quran. Kada dipadakan walau ikam guru nahu. Sebaik-baik orang adalah nang mengajar nahu. Kada walau ikam guru ahli syarab. Kada Nabi memadahkan tetap Quran. Jadi hormati guru Qurannya lebih mulia daripada kita. Walau kita guru napa, guru usul fikih, guru mantik, guru balaghah, guru macam-macam. Tuh paharatnya guru Quran. Nabi sudah memadahkan khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Lalu berataan masih, lalu belajar bujur-bujur tamat bebulik pulang, alhamdulillah. Dan kayaknya lah salah satu di pondok pesantren kita itu nang diandalkan, diutamakan adalah bagus bacaan Qurannya dahulu. Bahkan mulai santri-santri kita alhamdulillah kita sudah 2 kali tamatan masal. Padahal hanya kelas 5. Semalam kelas 3 sudah tamat banyak. Ini ada nang kelas 4 banyak juga nang tamat sudah kayak itulah seterusnya tuh bukan sekadar tamat tetapi bagus bacaan. Jadi sekali lagi tadi belajar nang belum belajar itu pahalanya kada kalah lawan nang sudah lancar membaca. Ulang gaya kalau lah kan mau nyamannya baca Quran 1 mat sajos ada akunya hanyar belajar mal baca alif ba ta sahaja hanyar kayak apa aku hendak juga banyak pahala lalu dibaca beberang aja malah nang beberang aja nang kada jadi berpahala nang belajar Quran walau masih huruf nyata belajar hurufnya dada itu sudah kayak niat kita karena hendak supaya kayaknya bisa membaca Quran itu insya Allah pahalanya kada kalah lawan orang nang membaca Quran. Ada di dalam sebuah hadis al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil barara. Orang nang ahli membaca Al-Quran itu kaina di surga dikumpulkan lawan nabi-nabi dan malaikat-malaikat. Kada alang-alang lagi surganya paling tinggi. Wallazi yatata'u fihi. Nah, ada yatata'u ngarannya nang hanyar belajar belum lancar lagi sehingga tabulang bulik taknya tak lamun ujar kayak itu. Falahu ajrani maka pahalanya dua kali taknya 2 buting pahala, ketiga kali 3 buting pahala. Jadi dihitung aja oleh malaikat. Jadi artinya kada perlu takutan. Walau tadi ba'aba
ta'ata belang bulik kakak itu aja. Berapa huruf? Bila huruf 10, 2 huruf 20, 3 huruf 30. Kaya itu taruh pahalanya diberi Allah. Jadi kada apa-apa tabulang bulik di situ tadi. Bilangnya belum naik, jangan dipaksa akan naik. Ikra jilid 1 hanya 2 tahun belajar Ikra jilid 1. Biar aja pahalanya nang penting dapat aja sudah. Angkena naik ke jilid 2 dan seterusnya tontong jilid 6 hanya ke Quran. Kada apa-apa tadudi pada orang. Cuma paling kada kita generasi kita nak akan datang jangan sampai anak talambat kayak aku, jangan sampai cucu talambat kayak aku. Bila kita memperhatikan generasi kita nak akan datang, insya Allah pahalanya dapat saja. Ya kalau lah kayaknya anak kita belajar Qurannya bagus kita, tapi nang menyuruh, insya Allah kayaknya pahala anak membaca dapat aja kita. Kayak itu juga. Jadi walhasil salah satu daripada nang penting kita utamakan di zaman ini adalah membaca Quran. Sampai pemerintah aja nalapian bupati nih. Bupati di Kandangan nang ulun tahun itu bilanya bila masuk kantor itu 5 menit ya ulun dengar kayak itu tuh harus baca Quran dahulu. Nah ini ulun bagus kayak itu tuh. Bilanya sampai waktu sambahyang ya rapat nang kayak apa aja pemandak kita mesti sambahyang diutamakan. Nah julun bujur kayak gitu. Itu nang bujur bilanya kenang kakayannya. Cuma jangan di pemerintahan aja, kita di rumah kayak itu juga. Jangan ini di kantor gitu menyep hari Sabtu hari Minggu pray bebas hari ini kada perlu baca Quran. Nata salah. Itu sekadar memberi semangat benar aja nang ianya kena di rumah. Sambahyang 5 waktu di awal waktu ya kalau lah bahkan bagi lalakian berjamaah itu penting. Dan kemudian apa tadi baca Quran jangan ditinggalkan. Ulun tadi ke Jawa kalau lah membawa guru-guru pesantren. Nah ini sedikit berkisah Pak Oleh di Jawa. Ketiganya guru pesantren dibawa nih walaupun kada berataan adalah perutusan perwakilan dari Ibnu Athaillah, ada dibawa dari Minhajul Abidin, ada dibawa dari Beladul Amin, ada dibawa. Nah rencana asalnya itu kayak apa, kita ini berisian tanah luas kayak apa supaya tanah kita ini menghasilkan. Kayak di Jawa juga, di Jawa itu ulun lihat tadi kurang kawa mau ongkosi pondok daripada tanah nang sekitar ada berisian beberapa hektar tanah itu kawa mah hidupi pondok. Sementara kita nih belum kawa lagi. Ya buktinya kan sampai hari ini kita masih mengharapkan SPP lagi, kita masih mengharapkan donatur lagi kayak itu. Walaupun memang sebagian besar kita gunakan gajan pembangunan lagi kayak itu. Nah ada di Jawa tadi orang bahkan kawa jadi pondok mandiri sudah, jadi kita belajar ke salah satu pesantren di Jawa Barat, di daerah Bandung Selatan. Lalu belajar lah beberapa hari, 3 hari 3 malam kalau kada salah kami bermalam di situ. Ada 3 di situ ada 3 prinsip. Nah ini bagus. Apa 3 prinsip itu? Ujar kiainya nih, ujar pimpinan pondoknya. Jangan ada sejengkal tanah yang sia-sia. Ujar kayak itu prinsip makalahan. Dan ini kita nang kada tagawi dia nu kita banyak hutanan. Hutanan dan kan di situ udah secara kada ada sakilan tanah atau kada ditanami parisnya kada ada. Bilanya ada tanah di mana aja, di higa rumah, di muka rumah, di higa rumah kiri kanan, di belakang, di mana aja. Pati jakanya kau di bawah berumahan kan ditanami, jakanya kau paribasanya tuh. Sampai ini pagar sudah samin. Di atas samin tuh diandaki indir diandaki karung isi tanah tanami. Jadi belang hibak tanaman aja. Luar biasa. Kada ada nang sia-sia. Bilanya di sini ada betanam pisang, di sini pisang, salahnya mesti ada tanaman pulang hibak terus. Ada kita nih di sini nyor, sebelah nyor. Kenapa? Ulir mah haragu, nyor kada cara di haragu, nya bisa aja. Yang di bawahnya hutanan tadi dan kita tuh ada di situ kada. Luar biasa. 4 ton sahabat sehari. 4 ton hasilnya tuh dikirim ke supermarket, ke pasar-pasar tradisional. Jadi prinsipnya tadi nomor 1 Pak. Jangan ada tanah sejengkal nang sia-sia. Kemudian nang kedua, jangan ada waktu nang terbuang sia-sia.
Seharian sampai landung malam tuh kada ada istirahat kurangnya tuh macam-macam digawe tuntung ini bangun guring tuntung besubuh tuntung sambahyang ada lewat jengok kami di jendela kiainya tadi sudah mau urusi kabun tadi tuh usawat benar titen seorang masih hanya hendak ulah kopi. Nah, dasar rajin bener orangnya ada kita nih sama dengan luar biasa pengulir kayak itu lah. Mengaku aja kita, cuma paling kada belajar, dah belajar kayak itu bang. Orang-orangnya rajin, orangnya cangkap, membedai aja aman sukses kada tak. Ada kita nih kuler, kita nih sudah bangunnya talandong pada orang, tambah pulang mamadar pulang jakai nata. Kayak apa nih bilang hangit sudah. Sampai kayak itu nang ketiga tidak ada sampah nang sia-sia. Apa maksudnya? Sabarataan dimanfaatkan. Jadi sampai sampahnya itu kayak apa? Diolah jadi difermentasi ngarannya gasan makanan binatang ternak, gasan makanan iwak. Jadi kayaknya otomatis pulang karena banyak sampah sayur tadi itu jadi paksa di situ ulah iwak, ulah gasan sapi, ulah gasan kambing. Lalu pulang kayaknya tahi sapi, tahi kambingnya dipakai pulang. Ada nanggesan pupuk dulu ternyata kan mau diulah pupuk langsung malah matian ini pian aja lah bisa ada bayam lalu ada sapi mentok bahiras lalu kada bayam mati bayamnya mun kada dilihatkan setengah bulan dahulunya menguap. Nah uapnya itu ternyata gas. Nah gasnya itu dimanfaatkan jadi biogas ngarannya itu sekalinya kawagasan bemasak. Diulah kayak itu tadi jadi ada biogasnya. Karena sisanya sudah habis gasnya hanyar. Itu nang paling sehat tadi itu nang diulah pupuk dicampur lawan macam-macam apa. Masya Allah luar biasa. Jadi ulun boleh sampai di situ aja tadi kagenangan. Tapi lalu sidin berkisah nih kisah di antara murid sidin sudah 3 prinsip itu cangkal kayak itu ternyata malah pondok ini kisahnya itu ada bermacam-macam permasalahan. Belum awal lagi jadi pondok mandiri bahkan pernah mengalami masalah berat ketika duitnya yang sudah sekian banyak itu dibawa lari orang, ditipu orang. Lalu maka ini duit koperasi masyarakat menagih ke pondok dan sebagainya kayak itu. Jadi kadang-kadang sugih itu bermasalah. Dia pulang sekalinya tuh ya kalau banyak duit ada nong manipo terdetak. Mana waktu yo sudah waktu kada donong dibuang-buang, tanah kada donong dibuang-buang, sampah kada donong dibuang-buang. Tapi ternyata kayak itu. Kadang-kadang pulang sudah banyak produksi harga turun. Tomat saling hentahan, terpaksa dibuang. Kayak itu macam-macam permasalahan. Jadi lalu kisahnya. Waktu itu ujar santrinya salah seorang santri cuma sudah jadi guru mantan santri berkisah lawan ulun. Jadi ujar bahari kami ini begawian di kabun sampai jam 2. Kami ini begawi sampai jam 2. Hanyar istirahat. Cangkalnya tadi jam 2 hanyar istirahat. Kayaknya mau istirahat makanan, sembahyangan berjamaah kayak itu. Lalu tiba-tiba aja pada saat masalah menumpuk tadi ujar kiai kita rubah peraturan jam 11:30 kita istirahat. Kenapa maka bersampat ada nang ditambahi untuk jam 2 jam 3 malah supaya lebih cangkal kada kita jam 11:30 istirahat. Ini jam 11:30 itu kurang lebih di Jawa itu waktu zuhur. Kan waktu Indonesia Barat ada kita jam 12 lewat kalau lah di situ 11:30 sudah masuk rata-rata atau jam 12 paling lambat. Walhasil jam 11:30 memendah. Kenapa? Karena kita hendak merubah ampih kita sambahyang di atas jam 2, kita sekarang sambahyang di awal waktu. Dan wajib berjamaah. Ujar kayak itu Jadi ada banyak protes. Protesnya tuh kayaknya kita ini jam 2 aja masih belum sugih aja lagi. Masa hendak dikurangi jam 11:30 cuma berapa jam? 2 jam setengah dipotong. Makinnya kita makin sakit kepala memikirkan bagaimana. Ada ujar kiainya pokoknya ini sudah hasil istikharah, hasil berpikir macam-macam dah. Ini kesalahan selama ini karena kita kelandungan sembahyang zuhur.
Aku sudah hendak mulai wahini nang penting dah deh. Ya, iya prinsipnya itu nang memberi rezeki siapa gerang? Allah. Tetapi kenapa maka kita lawan Allah malah ditunda-tunda, kada tapi menjaga hubungan kita. Jadi nang penting sekarang kita bukan lagi kerja kerasnya nang kita utamakan, tetapi utamakan dulu dekatnya lawan Allah. Ya nang ini tadi tak sembahyang kita jaga di awal waktu dan kita harus berjamaah, harus diutamakan. Jangan sampai lagi karena di nomor 2 akan kabun itu nomor 2, nomor satunya Allah. Kan kayak itulah kayaknya kita salah jarang kita sembahyang tadi. Lalu ternyata apa nah? Ada lawas lah imbas sudah itu tadi seluruh permasalahan selesai. Nah ringkasnya aja kayak itu. Jadi nang kita kira tadi kayak apa kita nih maka belum nyaman aja lagi hidup tambahi cangkal begawi lagi singkatakan hadang-hadang bujur aja bang perlu disingkatakan kecangkalan kita tadi mungkin kita masih pangulir mungkin waktu masih banyak terbuang tetapi nang jangan lupa hubungan lawan Allah nih nang lebih penting untuk disingkatakan. Jadi lalu ulun tuh mendengar kisah itu tadi ulun langsung kagenangan ulun seorang nih banyak kagenangan ulun tadi ulun keingatan tadi ada 3 prinsip ulun bepandir lawan ke muridnya 3 prinsip itu nah jangan ada tanah sia-sia jangan ada waktu terbuang sia-sia jangan ada sampah sia-sia ini ujar ulun sabujurannya di dalam Al-Quran itu ada ayatnya. Nah, pagarang ayatnya walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Yaitu orang yang berpaling daripada kesia-siaan. Jadi kita ini disuruh Allah jangan menggawi nang sia-sia. Kita itu berpaling daripada nang sia-sia, menjauh daripada nang sia-sia. Napa nang contoh sia-sia? Sakalnya sia-sia itu bukan hanya sekadar kita melihat TV aja seharianan, main game seharianan, bukan sekadar itu. Ketika di halaman kita ada tanah lalu kita biarkan kada ditanami itu termasuk sia-sia. Di belakang rumah kita ada tanah kita biarkan itu termasuk sia-sia. Jangan ada ini nikmat Allah. Manfaatkan. Jadi walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Jangan ada waktu terbuang sia-sia, jangan ada sampah sia-sia, seluruhnya itu masuk di dalam walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Tetapi ujar ulun ini sebenarnya ayatnya nomor 2 di bawah daripada nang tadahulu berbunyi alladzina hum lis-shalat ada qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Jadi amun kita nih sudah mengerjakan nang nomor 2 ini nah tetapi malah nang nomor 1 kita tinggalkan tetap kita judul daripada nang 2 macam ini qad aflahal mu'minun itu kada kita dapatkan kayak itu. Jadi kenapa tadi maka dibujurakan oleh kiainya ketika permasalahan padahal sudah cangkal, sudah dimanfaatkan tapi belum sukses. Oh ternyata kita tak salah. Kita langsung ayat walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Sementara ayatnya sebelum itu alladzina hum fi salatihim khashi'un itu kada tak urus. Sambahyang padahal ujar sidin kami itu sambahyangnya berjamaah 2. Imbahnya jam 2 tadi tuh kita memandakan sambahyang berjamaah hanya makan siang, hanya istirahat. Kan kayaknya Mbak Asar turunan pulang. Tapi ternyata kita cuma menunda-nunda waktu sampai kata-kata sidin kayak itu nah. Ujar sidin, jangan sampai Allah Ta'ala itu kita beri sisa waktu kita. Ini kabun utamakan dulu kayaknya sisanya gasan Allah. Kayak itu pahaman sidin. Ila julun-ulun kada sampai tapi kirakan gak kita. Ada kita ini sadar inya waktunya luas. Kawah aja kayaknya dulu alang-alang. Sekalinya sidin mamam kata kayak itu sidin Allah kalau nang memberi kita rezeki Allah utamakan jangan sampai Allah sisa kita ini lawan majikan kita aja kada pantas diberi sisa lawan raja kita aja kada pantas diberi sisa ngegesan kucing dulu labian kucing lah gesan raja dipaleng nih raja pian kucingnya mahadang dulu punya raja kada habis hanya gesan pian kayak itu kalau nang bujur lawan laki aja pian kayak itu lah masa laki diberi labian kucing. Nah kayak itu lawan Allah. Ini seakan-akan ya Allah pian kayaknya dulu nah ini napa yo
langganan banyak benar, nah pian bedu diajak langganan lebih penting daripada pian. Ini maaf, biar seapapun langganan sampai waktu sampean istirahat. Mau orang Arab pian temennya pian tahu. Biasa kalau di toko di Arab bilangnya orang anu tutupnya, roh jadinya keluar, azan, salat jadinya. Tutupnya kada peduli duit. Ada kita kadang-kadang lebih penting duit daripada Allah. Ada nong perai sama sekali makin nyam, ini nunda-nunda aja tuh ya tuh luput sekalinya kan kayak itu tuh lah ini gesan koreksian kita aja, nih gesan introspeksi kita masing-masing. Boleh jadi segala permasalahan kita saat ini karena kita melalaikan sembahyang, karena kita kada tapi hakun membaca Quran dan itu insya Allah dua macam ini mas. Jadi ujar ulun nih, ulun siraja, ulun terus terang aja lawan Pak Kiai nih. Ulun datang ke sini beserta rombongan, kami cuma hendak belajar pertanian. Kalau masalah agama kami sudah bisa aja. Ternyata kami ke sini agama pun kami belajar jual lawan pian, bahkan ini lebih penting. Bujur ujar sidet. Masalah nang 3 bucing tadi, masalah belajar pertanian macam-macam cara pengolahan tanah itu kada penting, itu kecil. Ini nang penting sembahyang dijaga, Al-Qur'an dibaca itu lebih penting. Itulah rahasia kesuksesan kami. Ujar sidet nggak itu nah itu pelajarannya. Mudah-mudahan ini pian kada umpat ke Jawa tapi barakatnya dapat. Insya Allah karena kesuksesan tadi pian berdagang lah, tetapi penting akan Allah. Pian cari iwak munjun gawian, penting akan Allah. Jangan sampai lebihan iwak dahulu. Hanya Allah Taala pahumahan. Jangan sampai lebih penting daripada Allah kantor, toko dan sebagainya. Seluruhnya Allah utamakan. Ini sebagai pelajaran penutup daripada 20 sifat yang kita pelajari. Lalu hasilnya tadi Allah Ta'ala nomor 1 di hati kita. La ilaha illallah. Ini kan karena tujuan akhirnya tuh. Kada danang lebih utama, kada danang lebih penting di dalam hati kita. Nomor 1 adalah Allah. Karena yang lain-lain menggiring sekalinya. Makanya bilanya sudah qad aflahal mu'minun. Kata telah beruntung orang beriman. Napa ciri-cirinya? Alladzina hum fi salatihim khashi'un nomor 1. Kemudian yang kedua, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Napa yang ketiga nah? Walladzina hum lizakati fa'ilun. Napa maksudnya? Sugih. Jadi jangan masalah mengeluarkan zakat. Amun berzakat berarti sugih ya kada. Berarti sukseslah dengan 2 itu aja. Nang pertama tadi sambahyang jaga, becari bujur-bujur. Pulang entah. Ini jangan aku sambahyang sudah baca Quran, becari kada. Nah, kata kawan juga. Jadi becari bujur-bujur serius tadi nang sia-sia jauhi 2 macam itu aja. Kayaknya kita sudah termasuk daripada orang nang mengeluarkan zakat, nang wajib dan nang sunat-sunatnya kawan. Betul itu seterusnya nyaman aja lagi tak. Walladzina hum, apalagi sambungannya li zakati fa'ilun, walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Belaluan rami aja rumah tangganya, amannya sudah napa ngarannya sudah banyak duit. Harmonis saja belaluan di dalam rumah tangga. Kalau lawan suami, lawan istri, rami aja harmonis belaluan, kada perlu mencari kalahin lagi. Fainahum ghairu malumin ya Allah wa man ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Orang nang pina kada betah di rumah bahkan sampai terjadi perselingkuhan. Itu karena kada rame di rumah tangganya, karena kada harmonis rumah tangganya. Ya Allah, lalu terjerumus kepada dosa-dosa nang luar biasa. Namanya sudah nang kayak ini tadi, insya Allah rame. Paling-paling labihan duit, pikir kita umrah pulang kayak itu aja lagi itu. Umrah nang plus ke mana kita nang plus ke Hadramaut nang plus ke Mesir kah, nang plus ke Turki kah, nang plus ke mana lagi Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, umrah minyak itu. Mudah-mudahan barataan disubihakan Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin.